awgona befulu vidalu algon karega mi saudi kiwolun giruga mi india befulai gair muslimen chutti gasutta sual kuri konta kula awun saudi arabia gole qabla shughlika pune saudi gol men kambodich ene ko saudi arabia ke dame hunga akkada tanek awgon miti hatar fassar saudi gol agona mi ang hame awgon dekan saudi akkana hormikko ehna sagom dekunin saudi ge yama amanka mihum fiharata namaz kade jehoni dorunu dappa miskita datan awgon men dekunin lolu ekam islami shariat tanfiz kurum ke kuriga etentene ke amantane no hajj dame hunga muda nade algon men kabu korewt ko miharis dihraje me ko hajj dam faraviam ge emme lona tiben oya pota gos ena kuri du furam bangkok kas dia kuri fura america singadan ehen gawma kas singadan ekam nuron ke hajj jamroni eta mihur mi emen rola ka baydoy saudi arabia mi ekam mi algon bisteng got kami sakafat algon men terekive kuri zamanuga hajj gos mihu ar saudi arabia ga mashhur bahen onnane al-dhahib ila al-hajj mafqud wal a'id minhu mawlud hajj dami he ki gellene mihen ei ene ay wada ukurani den nimuni hisab den nana nemburin ene wal a'id minhu mawlud ena den alun asia mei alun ufam mihedde ekara gota gena deken tibe fulum dekwadan to dihrajje ke tarikh ge bote jidda hangura me rajyam badi fonu ekam hangura me rajye fonu ekam jidda hangura me dihrajje ke lashkar diekam magu fere me hulet subhanallah kya wargot gawmet ekam ko balla islami shariat tanfiz kurum fahima ekkala qawm ham e qawm ge emihum yoti amankam as ham amdan nawache ki algon men nan insana ge tarikh e kamyab kon tajriba ko fa oen ecche ge wahake midakkani kum bayin he etene ge shariat tanfiz koggen adru nulibegen insaf nulibegen aniya gole mundani te vidaluwa amilla wadai falsafata tanfiz kuramunda qawmuto ga algon men fenna huri ege nuba waha hedi algon men nefatu ga angala ne ulmi jeni koba he namuna dakkashe tanfiz ko fa mioti saadate mioti miniwankame mioti adlurikame ahar men warang arama hingama joma ahar men mudala ahar men nafsa ahar men hatta rakkatirikon aman konne meleni punaru koba he namuna egom to ko nutakka ham emi hagge ge waha takkar shariyate kiyagenne mitawa bunfan do kale wenna nete ekam waakam mitakko nu egom to bun kurambe komakames kurambe shariyate wahagen nos takkana qur'an wahagen nos takkana me hidhuri gotaka gaanu hadangol ekam kos koba to kamyab koba to saadat koba to miniwankan koba to adul insaf e besechne ehem bejja den algon men anekka mes dambi ham egenes mitanga algon men mi taraf libas lavwa iruga algon men ge gawma ke libahen nu fete eche levune ma detere kun fattangulu muge terega barui ma den dani falagen den macchakanne tiriyekanne daaka mi hare hasif tantana gennan jeheni etantana fetech